Oke teman-teman, jumpa lagi bersama kami Anak Jelayan. Kali ini kita akan minyak bubu teman-teman. Oke, bagaimana hasilnya? Ikuti kami ya teman-teman. Nampaknya suara monyet bro. Wah, ada dengar nggak? Dengar deh kau deh. Dengar bah? Lek. Beruang apa lek? Ih, seram kami ya. Beruang apa monyetnya? Hah? Teman-teman, nampaknya kita ada dengar suara teman-teman. Entah, nggak tahu itu suara apa, suara beruang ataupun suara kera. Semoga saja itu suara kera teman-teman. Teman-teman, nampaknya ibu kita ada bergerak teman-teman. Mantap sekali. Lagi itu. Oke, biarkan sajalah teman-teman. Kita lanjut bubu yang kedua. Kita mengangkatnya teman, bersuara pelan-pelan saja teman-teman, takutnya lebih datang puas. Angkat bro. Ekor teman-teman. Atau ke tempat legend. Boleh kan? Sini saja. Seperti biasa. Biar apa itu bro? Biar ikannya masuk. Yang itu. Oke teman-teman, tadi kita dengar suara hewan ya. Kita nggak tahu tadi suara apa. Entah itu suara beruang ataupun suara kera. Semoga itu suara kera teman-teman. Kita tahu kalau suara beruang itu sangat ngeri teman-teman. Itulah, sekarang kita pulang teman-teman. Hari ini kita nggak bawa ikan ya. Oke teman-teman, bubunya kita pindah lagi teman-teman.